Bono obutuko bwarero tugochakana oroboti rukobwatia omosacha oyomo bw'emiaka 22 samarita Kelvin Atuya Tundura oyo okorwa ase ekenyoro kia Borioba ime ya Magwagwa ekaunti ya Nyamira otuomwa rero negari abanyanyimbo yegetaseni kia Nyamira oika gukwa ase ensemo chia abomere ime ya Magwagwa ase bunge ya North Mugirango. Nigo omubasokano oyo omobe okorekana omubaso rero chingaki omontereba bw'egari y'abanyanyimbo yegetaseni kia Nyamira asiria oboroso ase pare korwa Magwagwa ochia ase ensemo ya bombere gento kirera egari korwa ase para goika gotuma omusacho oyo bw'emiaka 22. Aiga Magwagwa omongwana naro omusikari ogokorega ase Nyamira montereba igaro yo David Bichagori na gama bwawe town bono nero na gusunguka negari tro gende mbobu ata mangana ye tia abantu ba kwa marube igo bono ocha negari osungukira gweta na iso itakanda nda atinde tare na marube gari bono na ria etana na igo soka kuchimuino so aguchinjira ya so gutikamu omanya kumero mungwano ndaria bono manya gwaka mungwano oyo oita kwera abo umuro ka nkomya ka tine ka nkomya ka lisibidi go sana yancho ka kono umuro mwana oyo mwaka kenye ocho manya kulisi mete pagira dira ndo yeti ya tani yagwa ona kera go sokero marangu igoro arafu gari na ebata marume ne chuwe ya 1 liter ye soda Coca-Cola Montera taumi timo na kile samne timo injali sekina sokero marangu igoro sokero chu marangu igoro ke gari yara arante sokero marangu igoro aba mreto ba muso cha se nyamba ke tefanya nacho ruarom na coach police na ya askari bata na bakambi mubira ona orense ne ga na ida irense